Jienv deix se la'haux baac. La'haux maah. Ndang guai oc. An zunv la'haux cingx daaih ndang. Uv, kuv daic nyei, yaac lorz yaac ndang yaac nyouh. Naaiv a'cangv dongh yie gorngv wuov se mbuo liemh zeih mbuo zungv hiuv duqv oc. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo hiuv duqv naaiv, dongh naaiv nyungc mbuonv nyei. Mbuo zorqv ndorm hei, nongc mbuo nongc hmei mbiutc oc. Zorqv hmei mbiutc daaih, mbuo mingh morc benx mbuonv daaih zorpc zengv orv, orv mbuo zungv morc daaih. Mbuo zoux mbuo dorh muonv muonc nyei daaih zorpc zengv naaiv caux zengv la'haux. La'haux naaiv yie zorqv norm la'haux daaih bun mbuo liemh zeih oc. Dongh naaiv norm naaiv, naaiv norm se la'haux oc naaiv, yie mbuo ganh ganh zuangx daaih. Yie mbuo maaih camv haic nyei mienh muoz haaix dauh nongc nor diex yie mbuo maaic, yie mbuo guei maaic la'haux laaix naaiv dongh naaiv norm. Norm se la'haux. Mbuo zoux nzuov maaih nyungc se gorngv zunv mbuo zoux fenv nyanc fenv laaix se maaih deix an zinh se la'sic ndang. Fai zoux ga'sie mun ndie zungv duqv. Mbuo zorqv ninh nyei maeqv daaih nongc ninh nyei ngaanh, nongc ninh nyei nyim mbuo nziuc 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 daaih mbuo. Naaiv yie aengx duqv gorngv taux bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic hiuv duqv dongh naaiv deix. Ih hnoi yie mbuo jiex cing-mingh, yie mbuo zoux naaiv deix haaix nyungc, mv deix se orv mbuonv orqc. Wuom nziex nqaai mborqc. Nyei kaax zuqc fov. Ceix tiux diqv dien daaih kaax. Zorqv ga'naaiv tiux. Mv deix se orv mbuonv oc, mbuo mienh muoz-doic oc. Ganh zeiz se mbuo mv deix mbuo zoux gormx wuov. Ndaeqc saang. Zuqc beiv. Zorqv naaiv an zengv ndau daaih. Zuqc. Duqv zuqc aqv. Kuv haic nyei naaiv deix. A'cangv cingx-dorng gorngv taux dongh deix naaiv se mbuo bungx ndor mbiauh mbiutc daaih oc. Bungx mbiauh mbiutc daaih bungx benx mbuonv daaih se mbuo aengx zorqv deix orv daaih dorh muonc daaih. Mbuo dorh muonc muonc nyei mbuo zorpc zengv biauh daaih, aengx caux deix mbuo nyei la'haux, la'haux mbuo zoux nqaai daaih mbuo zoux muonc daaih. Zoux muonc daaih se zorpc zengv yietc kaaix nemv daaih se mbuo zorqv an zengv naaiv norm ga'naaiv oc. Naaiv norm yie mbuo nyei heuc, yie mbuo heuc zoux hnaangx zaangx dongh naaiv norm naaiv. Zoux daaih zaang daaih se benx orv mbuonv. Yie mbuo heuc zoux orv mbuonv oc. Yie maiv hiuv duqv meih mbuo heuc haaix nyungc. Deix yie zorqv diqv dien cuotv daaih bun yie qiux diqv dien bun meih mbuo hiuv duqv dongh naaiv mborqv orv mbuonv oc. Naaiv se yie mbuo jiex hnyangx fai jiex cing-mingh, jiex ziepc feix, gorngv zunv jiex zipv jiex weic nor se yie mbuo zuqc zoux naaiv, mbuo zoux daaih mbuo nyanc. Naaiv yie zorqv ga'naaiv gamh zengv. Haaix dauh heuc loh? Zorqv ga'naaiv gamh zengv naaiv kuv zuqc aqv, dangh zuqc yie zorqv mingh box faaux ndorm mingh. Naaiv yie gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz naaiv yie mbuo kuv zoux daaih. Naaiv, hnangv kuv zorqv, yie zorqv cuotv daaih. Zorqv cuotv ndau daaih naaiv, dongh naaiv se orv mbuonv mangc mbuo mienh muoz. Ni, mbuo liemh zeih buatc orv oc, orv naaiv. La'haux maah. Ndang guai oc. An zengv la'haux cingx daaih ndang. Uv, kuv daic nyei, yaac lorz yaac ndang yaac nyouh. A'cangv dongh yie gorngv wuov se mbuo liemh zeih mbuo zungv hiuv duqv oc. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo hiuv duqv naaiv, naaiv nyungc mbuonv nyei. Mbuo zorqv ndorm hei, nongc mbuo nongc hmei mbiutc oc. Zorqv hmei mbiutc daaih, mbuo mingh morc benx mbuonv daaih zorpc zengv orv, orv mbuo zungv morc daaih. Mbuo zoux mbuo dorh muonv muonc nyei daaih zorpc zengv naaiv caux zengv la'haux. La'haux naaiv yie zorqv norm la'haux daaih bun mbuo liemh zeih oc. Dongh naaiv norm naaiv, naaiv norm se la'haux oc naaiv, yie mbuo ganh ganh zuangx daaih. Yie mbuo maaih camv haic nyei mienh muoz haaix dauh nongc nor, yie mbuo maaic, yie mbuo guei maaic la'haux laaix naaiv, dongh naaiv norm, norm se la'haux. Mbuo zoux nzuov maaih nyungc se gorngv zunv mbuo zoux fenv nyanc fenv laaix se maaih deix an zinh se latv sih ndaangh. Fai zoux ga'sie mun ndie zungv duqv. Mbuo zorqv ninh nyei maeqv daaih nongc ninh nyei ngaanh, nongc ninh nyei nyim mbuo nziuc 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 daaih mbuo yietc naqv bieqc ga'sie mingh se zoux ga'sie mun ndie naaiv se henv dongh naaiv nor. Naaiv se orv mbuonv oc, mienh muoz-doic oc. Naaiv jieqv jieqv naaiv se ninh maiv zeiz la'hlopv daaih, naaiv deix se la'haux a'cangv dongh yie gorngv wuov. Ninh la'haux mbuo zoux muonc daaih zorpc zengv naaiv ninh latv sih ndaangh. Mbuo liemh nzoih mienh muoz Iu-Mienh nor hiuv duqv dongh naaiv aqv. Se yie hnangv deix ziux diqv dien daaih, cingx jangv zinh ndaangc zoux wuov yie aengx maaih gong daaih. Zinh dorng namv mbuonv wuov hitv ziangh hoc yie maaih gong daaih ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz. Wuov se ninh zinh dorng guei hnangv yie gorngv wuov hnangv. Naaiv. Zinh dorng zouv dungz siaaux oc, mienh muoz oc. Ziux gorx wuov deix orv mbuonv daaih taux naaiv kuv lauz aqv. Mv deix se lorz gu'maeqc, yietc kaaix gu'maeqc. Hov nzueic gorx oc. Ninh siou nzieqc. Mv deix se dorh daaih uix naaiv baang maah ni. Buoz-zing ngaengv ngaengv nyei ni. I buo dauh. Zuqc siou daaih. Cuqv, uix. Aqv gorn. Se a'jang yie gorngv wuov naaic mbuo mienh muoz-doic, mbuo mienh muoz-doic heuc haaix nyungc guei heuc orv mbuonv bei orqc. Dongh a'jang yie zoux wuov, yie ziux wuov norm video wuov. Hitv se guv dimh, cie lungh aanx, lamh hmuangx loh. Naaiv se buov wuom. Norm se nzox nzox duan. Naaiv a'cangv dongh deix mor naaiv. Uv, ndaang guaa. Mv dorh mbuo naaiv. Ih, nzueic nyei aqv. Duqv orqc, gamh za'orqc. Yie mingh zoux deix gong. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic a'cangv naaic se yie gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv naaiv mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv nyanc orqc. Oix, laengz zingh mbuo muoz-doic camv.